You already feel the vibes. Está muy bajo, voy a subir el brillito, espérense un poquito. Listo, ahora sí. Hola amigos de YouTube, hoy estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez de cómo hacer el sonido de lo indio. Es fácil, bueno, yo me he ponido bien a aprender, porque estaba aprendiendo así, que es más difícil ahí. Todavía no aprendo, pero me aprendí así. Nada. Me ponen la mano así, ahí, y los dedos ahí, así mirando así juntos, así, y soplan en el hueso ahí. Y pues si mueven la mano así suena así, obvio. Miren, así, está así, ahí, lo cierran, sin ningún agujero ahí, ni ahí, ni ahí, ni. Solamente, a ver, ¿cómo puedo? Ahí, y los dedos juntos ahí. Y lo soplan ahí. Bueno, le doy un saludo a... Esperen un momento. Un saludo a Seitrok Maharba, algo así. Voy a dejar en su canal en la descripción, me ha ayudado bastante. Pues no. Y a Te Don Play, que está en el canal en la descripción, pero no tiene nada de contenido porque es muy tosto. Y a Day Gris, que bueno, antes se llamaba Latino Gamer, pero se cambió el nombre. Bueno, ya, espero que les haya gustado el video. Hasta la próxima. Chao. Era cortito, era solamente para enseñar así. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.